Интернет сетимер мен халас маятыгар суллар турар уот остол баларын картыс калары кегник тарганна сурах төкөр жеген билери уонна уот сетимер туок калгалар баларын беги мен халаста корреспондент местетигар тахсан билистем. Маяки нигер советский улусунан камани хабин омос көрдөккө мияка тууктаганы куттал суухабат көрдүк. Оларын өйдөн көрдөккө бу ханга сүттүгөр улакан уот остолбата суулары турар линията ровно бу суол мөңү ахар күрүтө 10-чы волька тенехер билер жоманы бомба ден атылар. Ачак маханын өйнүлүбүт туура маары барбут уот линиятын остолбары маяга агаяга суктар. Олоктоктор туханнак тилектеге бастаан ута көрдөһөн онтон сайбулыне сурия сатаан баран билиген камсаахын суук диэн сонуяллар эре. Онук түбөлтетерде хулуннааны маана улахан еде антаккар куттарла. Оңорбокпу дебиттерде ол икки ыл балла. Парасковия Скрябине тілгеттін егер тұрар әргі столбаны бәйті сүйрен көтін тұрорсын оттыр бұд. Аттынағы нәлігі қатшыр үдік күрілі қуат сетіме ору бұна тілгеттін ортудынан ағар. Бұлы беременні 200 сылда ғатын сегі ұрыты яқпытты. Неші өте пақалығын әрінден бұдды. Ол не дебітті түйден сыл болды, да бұл түйден сылын туалар. Федоровтар жәлірігер өрдөғыты атын ұлысаттан үс ұлын тәлгеттің өңгөлен уат кейірбіті. Ұрыққыны бұлыт саппыта дейлеріні туханна ақтар елті саңаттан уаттардарттан аккастан мұд. Дегінен бұл лесной ұлысатта аңа линне таппытыра. Онтын ұларығына мүмін ұлысатта. Оға баларына өнің бара жепін баларына туақтар. Әләстер әпетті бақа туақ уақ дебіттірі. Улахан нәхелекке бар сүйірбәттен тақсы бастанция барыта кәрете ұрыққы көмін әғілер. Ағы өнтіу деген сұтты ұзап бастанция дәргерін құтыру болып аптаматта да аптаматта кия болар аптаматтыр. Оны өті болы тақ қытыра нәу тұра, оны жүрді тұрғастан мен әрескі де әйіп өттім. Олақтақ салалттаға нәхеленеттен кейірер әтейлерттен бүгінгі күнге уат бапыруға ордық сытықтық тұрар. Заявление төрелер жалобы хурьяллар. Токурду бехимия энергосбыттырыгында центральный электросетиме үлілігін жабыт. Әме заявка беребет станциялар. Не только что остолба порогын өйтін станциялар бұты мемелті отырып тақтар. Оны мен только энерго үлі бара тұрар. Тәрелті өләтігер дөкіміні толыруға сыйға қалты тақсара бар суол. Онтон сылтан ордық саастақ жон әрейі көрсөлдер. Кривонион толырдым. Бұл күнама болты келдер бәтілер. Күрджас кейінттен транспорт көрділер, транспортым оқ деп күрсчат оқты түстеділер. Дөкімемен доғарбын сұйғауырды, мен мәң қаласқаларығын кенлер аммалу ғадетілер. Өске әбіт күхілғаны бағарыларғар майтағы рестен тоғыласты бұд. Текуші ермон бара тұрар, барыта тәңгі, өлі бара негер, от мүлтіғын жән, бігеқі от мүлтіғын, Тұхынан сұрғынан құрыдыңдар, оны бейі барамыды көндір өкпет. Өхәтілі біт күхалғалар бір күннен өске әбіт бол батақтар. Маны туратыға бұланна құлі барара еддінер. Онтон ұлықтауқтарға сөпті ұқсловия қаянда тәрілі әқтәк. Вячеслав Санников, Александр Шадрин, Сақат Әлі Бінеті, Мәңе қаңылас.